السلام عليكم ورحمة الله. chers élèves، مرحبا بكم في فيديو جديد من سلسلة تحضير للبكالوريا. إذا أعجبكم محتوى القناة ما تنسوش الضغط على زر الاشتراك والإعجاب وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد إن شاء الله. اليوم جبت لكم الموضوع اللي منتظر بزاف، نحلو ensemble لو سوجي تاع كورونا فيروس ولا لو كوفيد 19. موضوع مقترح بزاف، حتى واذا ما جاش هو اللي با بروبوزي قادر تجيكم اون مالادي ايكيفالونت اللي ممكن تشبه لها كيما لو سيدا، كيما اون مالادي اللي تسبب فيها ان فيروس، ويكونوا لي مو يتشابهوا. دونك كان تشوفوا لي مو بروبوزي في هذا لو تكست ممكن تشوفوا ان اوتر تكست يجيكم لو ميم ويجيكم فاميليي ولا معتاد. نبداو انصامبل نحلو بالطريقة اللي شرحتها لكم من قبل تاع افهام النص جيدا. تو دابور نشوفوا ليماج دو تكست، نشوفوا لي زيليمون باراتكستويل ولا لي زيليمون سكوندير تاع لو تكست. من بعد نبداو اون لي انصامبل لو تكست. دونك جو لي لو تكست en même temps راح ندير لكم الشرح تاع الكلمات اللي تجيكم صعبة. من منظوري الخاص ممكن هذا السوجي هذا اذا جاء راح يكون بروبوزي لي فيليير سيانتيفيك، باسكو فيه دي مو ممكن يكونوا هما شافوهم في العلوم الطبيعيه في لي سيونس، مي بور لي ليتيرير نشوفوا مستبعد، مي توت اي بوسيبل افيك ليكزامان دو باك تاع لو باك. نبداو ان شاء الله. لو تكست تاعنا نبداو اون ليكتور simple, une lecture اللي نشوفوا on capte l'essentiel. من بعد باش نشوفوا نشوفوا les questions، ومن بعد نعاودوا نديروا une autre lecture تاع le texte. نبداو face à la pandémie du Covid-19 بخصوص جائحة الكورونا. la pandémie هي الجائحة، يعني المرض. عندنا مرض كيكون يخص ان انديفيدو يعني فرد واحد. عندنا وباء كيكون يخص قارة، يكون وباء نسميوها ليبيديمي. هاد ليبيديمي قادر ال توش باغ اكزومبل دي ولاية في ان بيي ولا نسميوها ايبيديمي، كيما لاني باسي كي صرات لا روجول بحمرون كيما نقولوا انتشر في لي زوبيتو. هذه سميناها وباء، نسميوها اون ايبيديمي، وقادر ينتشر في بلد كامل ولا قادر ينتشر في قارة كاملة. هنا يعتبر توجور وباء ولا اون ايبيديمي. لكان هذا المرض هذا انتشر في عدة قارات ولا عدة أماكن في العالم، dispersé dans divers continents، يعني كاين في بزاف قارات، هنا تعتبر جائحة هي لا بانديمي. هنا باش تقدروا تفرقوا ما بين ايبيديمي اي بانديمي اي maladie, mais qu'il y a une légère ressemblance. Donc l'épidémie, voilà, c'est la définition exacte تاعها، mais نقدروا نسميو الجائحة épidémie. donc كانت épidémie من بعد تحولت إلى pandémie. donc لكان لقيتو coronavirus s'appelle épidémie ما تحيروش malgré هو c'est une pandémie. voilà. donc face à la pandémie du Covid-19, عندنا Covid-19. Co c'est corona, V c'est virus, D c'est disease. Si la maladie égale maladie en anglais. مرض. 19 parce que la maladie ظهرت pour la première fois en 2019 décembre 2019 en Chine كما كامل نعرفوا. On continue. La pandémie هي الجائحة. Covid-19 voici la maladie de coronavirus qui a conduit à une polémique mondiale. هذا الأمر هذا maladie أدت إلى جدال عالمي. La polémique هو الجدل. Mondial c'est عالمي. Certains pays ont fait le choix de ne pas confiner les populations.
بعض البلدان بعد ما صارت هذه الجائحة تاع الكورونا فيروس وهذا الجدل، بعض البلدان اختارت أنها تطبق الحجر الصحي لشعوبها كما الجزائر دارت. يعني الشعب تاعها تمنعوا من الخروج مدة معينة. هذا هو لو كونفينمون، يعني الحجر الصحي. Espérons qu'une diffusion rapide du virus، على أمل أن ينتشر الفيروس بسرعة. خيرت أنها ما تطبقش لو كونفينمون، يعني ما تدخلش الشعب تاعها بغرض أنها تنشر هاد لا مالادي. Espérons qu'une diffusion الانتشار rapide du virus une fois qu'elle aurait touché beaucoup de citoyens. هكا هذا المرض بعد ما ينتشر ويتعرض له العديد من المواطنين، يعني يتصابوا بهذا الفيروس. هذا لو برينسيپ واش يؤدي لنا؟ ينتج لنا مناعة جماعية ولا نسميوها مناعة القطيع، وهي وقائية على المدى الطويل. دونك نعاود نقرا لكم اون فرونسي ونعاود نشرح لكم بالدرجة تاعنا واش معناتها هذا لو باراغراف. Face à la pandémie du Covid-19 qui a conduit à une polémique mondiale, certains pays ont fait le choix de ne pas confiner les populations, espérant qu'une diffusion rapide du virus, une fois qu'elle aurait touché beaucoup de citoyens, provoquerait une immunité collective. معناتها كي صارت الجائحة تاع كورونا، هذا الأمر أدى إلى جدال عالمي. certains pays، بعض البلدان في العالم، اختاروا أنهم ما يطبقوش الحجر الصحي، خلاو شعوبهم يمشيوا البراتيك لا في تاعهم نورمال كيما موالفين، على أمل أنه هذا الفيروس ينتشر ويتوشي بزاف ناس وبزاف دي سيتويان. وهذا المواطنين كيتعرض أكبر عدد ممكن من المواطنين، تنتج مناعة. هذه المناعة ماشي تاع فرد واحد، تاع ان سول انديفيدو، نو، مناعة جماعية، immunité collective. هذه l'immunité collective elle est protectrice à long terme، يعني تمد وقاية على المدى الطويل. en se référant à des experts et des médecins chercheurs en épidémiologie. donc واش عندنا experts هما الخبراء، عندنا chercheurs هما الباحثين، باحثين. en épidémiologie، l'épidémiologie هي علم الأوبئة. علم الأوبئة هو العلم المخصص في هذا لو جونغ دو مالادي، وهما اللي يديروا الإحصائيات، مثلا قده مات وقده تعرض للإصابة، هذا هو علم الأوبئة، نسميوه épidémiologie. هذه الكلمة رانا نسمعوهم بزاف هاد لي جور. دونك épidémiologie هي علم الأوبئة. Donc, l'immunité collective est un principe selon lequel plus les personnes sont infectées par une maladie, plus elles développent des anticorps contre ce virus et moins l'épidémie se propage dans la population. هذه المناعة الجماعية هي مبدأ من خلاله كل ما أصيب أكبر عدد من الناس بهذا المرض، كل ما ازداد الأجسام المضادة لديهم ضد هذا الفيروس، كل ما قل انتشار الوباء بين السكان. يعني كي ينتشر هذا المرض في هذا لابوبولاسيون، هما وحدهم راح يولدوا مناعة. هذه المناعة تصبح مناعة كوليكتيف، الناس كامل عندهم نفس المناعة، وكل ما قل انتشار هذا الوباء بين السكان. هذو دي زيتود كونفيرمي، يعني هذو كاين منها دي ميدسان اي دي شيرشور هما اللي مدوا هاد لي ريزولتا. نكملو. donc celle-ci va se tarir une fois que 60% de la population sera immunisée. immunisée يعني اكتسبت المناعة من l'immunité. l'immunité هي المناعة. immunisée مكتسب للمناعة، وهذا الشيء يساوي محصن ضد المرض. دونك هذه الجائحة هذه ولا هذه الابيديمي هذه ستختفي بمجرد تحصين 60% de la population، يعني 60% من السكان يكونوا محصنين،
تختفي هذه الجائحة. هذو des études هكا يقولوا. هذا l'article il est basé sur des études confirmées. Donc عندنا un chercheur qui s'appelle Jean-Stéphane Dersin, mathématicien spécialiste de la modélisation des épidémies. Les 1000 premières personnes infectées vont transmettre à 2500 personnes. بالنسبة لهذا جون ستيفان ديرسان عالم رياضيات متخصص في نمذجة الأوبئة الإبيديمي. قلنا وباء. الإبيديميولوجي هي علم الأوبئة. وين نلقاو جي هو علم كما بيولوجي علم الأحياء أحياء جي هي علم في نمذجة الأوبئة. فإن أول 1000 مصاب سينقلون العدوى إلى 2500 شخص. يعني بعد ما يتصابوا 1000 واحد تنتقل العدوى إلى 2500. دونك الانتشار يكون واسع. On continue. Si on ne fait rien, cette courbe augmente de façon exponentielle. Donc 1000 يتصابوا 2500 2500 فيهم 1000 يزيدوا يمرضوا 2500. دونك بوتيرة عالية جدا راح ينتشر هذا المرض. Une fois que la moitié de la population est immunisée, يعني نص الشعب يكون محصن, un malade va contaminer en moyenne 1,24 personnes. يعني un malade هو مريض. contaminé يعني يعدي من العدوى. contaminé يعدي. une contamination هي العدوى. هي العدوى. هذو حاولوا تحفظوهم. حاولوا تحفظوهم tout simplement. Donc va contaminer en moyenne 1,24 personnes. Et si 60% de la population a été en contact avec le virus, ولا عندنا 60% من الشعب تاعنا كان en contact مع le virus, يعني تلاقى مع le virus ولا تعرض لهذا الفيروس, vous ne le transmettez qu'à une seule personne. دونك بعد ما تعرضوا 60% للتحصين اللي بقاو راح يكون ان طو فابل تاع لا ترانسميسيون. يعني المرض تاعنا يرجع الانتشار تاعو بطيء جدا. قاعد 60% من الشعب راهو محصن. Quand vous arrivez à un taux de reproduction ou la contagiosité يعني كي تكون contagiosité. Donc la contagiosité هي العدوى. c'est la contamination ولا la contagiosité. بعد ما وصلنا لأنه 60% محصنين, donc يرجع le pourcentage c'est 1 et l'épidémie ne se propage plus. propagation يعني ينتشر. la propagation هي الانتشار. propagation هي الانتشار. Donc l'épidémie ne se propage plus. بعد ما وصلنا لتحسن 60% من la population تاعنا, عندنا هاد العدوى ما تنتشرش, تحبس الانتشار تاعها يحبس. هذا هو الموقف الأول تاعنا تاع l'immunité collective, تاع الناس اللي تستعمل مناعة القطيع, البلدان اللي تبناو هاد le principe. On passe le temps que certains pays comme le Royaume-Uni. يعني احنا دركا نفوتوا الموقف الثاني. عندنا دي بيي بلدان كما المملكة المتحدة, Royaume-Uni هي المملكة, بريطانيا المملكة المتحدة. les Pays-Bas هي هولندا, لا سويد هي السويد etc. كاين دي بيي اللي عندهم نفس الموقف تاع لي 3 بيي هادو. des exemples voulaient miser sur cette stratégie. La majorité des autres sociétés ont imposé un confinement à toute la population. Donc هاد لي 3 بيي كاين d'autres بيي ils étaient pour l'immunité collective. Donc la majorité des autres sociétés ont imposé un confinement à toute la population. وأغلبية المجتمعات ولا البلدان ont imposé un confinement à toute la population. يعني طبقوا الحجر الصحي للشعب تاعها كامل. Cependant, beaucoup de gens, notamment les praticiens, s'élèvent contre l'approche de l'immunité globale. يعني بزاف ممتهنين كانوا contre l'immunité globale, contre
مناعة القطيع. En effet, ils conçoivent cet acte comme crime. اعتبروه انه جريمة. D'abord, pour des raisons humaines, يعني على جال أسباب إنسانية. Attendre que plus de la moitié de la population tombe malade. يعني مرضوا أكثر من نصف الشعب تاعهم. Avec un taux de mortalité élevé. Bien sûr, qui يكون مرض يكون وفاة. Le taux de mortalité هو نسبة الوفيات. كي يكون مرض بنسبة كبيرة نسبة الوفيات اوتوماتيكمون راح تكون كبيرة. avec un taux de mortalité élevé selon les pays. C'est laisser mourir un grand nombre de personnes vulnérables. الشيء اللي معروف انه هاد لا مالادي دو كورونا فيروس ما تقتلش لي جون، ما تقتلش لي اون بون سونتي، مي راهي تروح لدي بيرسون اللي تكون حساسه فولنيرابل ولا تكون ديجا prête à recevoir la maladie. هاد لي بيرسون هادو يكونوا معرضين بوكو بلوس للموت كي يصيبهم هاد المرض. vulnérable هما اكثر عرضه ولا plus sensible لهاد la maladie. Par ailleurs, rappelons qu'il n'existe pas actuellement de vaccin. الشيء اللي هو معروف انه هاد la maladie ما لقاولها ني ان تريتمون ني ان فاكسان، ما لقاولهاش دواء وما لقاولهاش لقاح ضدها اللي يكسبنا مناعة ضد هاد لو فيروس. سي اوسي ان باري ريسكي. يعني هاد لي براتيسيان هاد لي ميدسان الطب هادو قالوا بلي هاد الرهان راهو خسارة في خسارة. يعني نمرضوا الناس ويكون نسبة الوفيات كبيرة. هذا بالمقابل باش نكتسبوا مناعة. دونك شافوا بلي هذا كريم وجريمة. Selon l'expert Mircea T. Sophonia, pour ce virus proche, l'immunité n'est pas garantie à vie. هاد l'expert هذا يقول بلي المناعة ماهيش garantie à vie. يعني ممكن نكتسبوا مناعة مي à tout moment قادر تروح. Des études ont montré que des anticorps pouvaient baisser au bout de 2 ans. يعني الأجسام المضادة اللي نكتسبوها contre le coronavirus ممكن في أي وقت يروحوا وقدروهم بعامين. يعني عامين ممكن يروحوا لي زانتيكور الأجسام المضادة اللي ممكن يولدهم الجسم تاعنا contre هذا le virus. Par ailleurs, ce virus peut-il muter؟ يعني قادر يصراولو الطفرات. بوزاو une question, point d'interrogation. هذا الفيروس اسكو يصراو فيه طفرات ولا نو؟ Rien ne dit qu'une immunité collective ne soit suffisante si la pandémie continue dans d'autres pays. يعني مام داروا l'immunité collective وطبقوا مناعة القطيع. هذا الشيء قاد هذا الموقف الثاني وش يقول ما يحبش لا بانديمي هذه اذا كان الانتشار تاعها يستمر في بلدان اخرى. يعني ممكن بلد يطبق ليمونيتي كوليكتيف وينجح، كاين بلدان اخرى مازال ما تشاهمش لهذا المرض. ممكن في لافان تاع لا مالادي في ان بي ا باغ اكزومبل ان بي بي مازال il n'est pas touché. مي ممكن فرد ان سول كا يعني مريض واحد il peut contaminer d'autres personnes. يعني قادر يمرضوا بزاف ناس وينتشر في لو بي بي. بعد ما ينتشر ممكن يرجع لو بي ا بعد ما تكون المناعة تاع هذيك لا بوبولاسيون راحت او بو دو 2 ans. يعني بعد ما يرجع هذا اذا استمر الانتشار وما لقاوش لقاح لهذا المرض ممكن يعاود ينتشر في ان اوتر بيي ويبقى توجور هذا المرض منتشر. دونك كالي سيركول ا با بروي هاد لا بانديمي كالي سيركول ا با بروي et revient dans quelques mois avec des mutations. هاد المرض لو فيروس الشيء اللي معروف عليه انه يصراو فيه طفرات. سي با لو ميم فيروس اللي كان في الصين، سي با لو ميم فيروس اللي انتقل لايطاليا وماشي هو اللي انتقل الولايات المتحدة الامريكيه. هذا الشيء اللي راهم يهضروا عليه. يعني اشاك فوا تصرى طفره ميم يلقاو له ان تريتمون ماشي سبيسيالمون pour lutter contre هذا لو فيروس مي يلقاو ان تريتمون اللي يقدر يخلي هذا لو مالاد il respire normalement وكل شيء. مي
كي تصرى فيها الطفرة هي لا mutation. كي تصرى فيها الطفرة يرجع حاجة جديدة وحاجة تحتاج des études à zéro. Donc on continue tel que notre immunité ne le reconnaîtrait pas. Donc هذوك الناس هذوك les 60% اللي طبقوا l'immunité collective واكتسبوا des anticorps أجسام مضادة contre هذا الفيروس الجسم تاعهم يرجع عاجز عن التعرف عن هذا الفيروس. هذا التكست مشوق صح. Finalement, donc dernier paragraphe, il est marqué par finalement, quoi qu'il en soit, malgré tout, quoi qu'il en soit, les chiffres ont montré que ceux qui ont adopté la stratégie de l'immunité collective, يعني أرقام وأعداد ثبتوا باللي les pays ولا البلدان اللي طبقوا المناعة القطيع ولا المناعة الجماعية sont les plus mal placés pour discourir de la pandémie. هما هاد les pays ما نجحوش le principe تاعهم تقدر تقول ما نجحش. Depuis quelques jours, ces pays semblent se raviser, optant pour des mesures plus sévères de confinement pour limiter la propagation de la pandémie de coronavirus. هاد les pays رجعوا في الرأي تاعهم لقوا بلي le confinement اللي هو الرأي تاع بزاف لي بيي الحجر الصحي pour limiter la propagation de la pandémie de coronavirus. Donc طبقوا الحجر الصحي على الشعوب تاعهم pas tous ماشي كامل لي بيي mais la plupart. Donc ce texte c'est un article de journal choisi par Johanna Gabriel. Le journal c'est 20 minutes publié le 24/3/2020. C'est un texte adapté هذا le texte تاعنا مقترح ومنقول. Ça c'est pour le texte. On a des mots expliqués. Le Covid-19 qui m'a dit comme c'est un mot qui désigne la maladie provoquée par le coronavirus responsable d'une pandémie au début de l'année 2020. Covid-19 شرحت لكم c'est quoi Covid-19. هنا وصلنا à la fin تاع le texte تاعنا. On passe aux questions. كيما قلت لكم les questions نديروا لهم pour une première fois une lecture simple avant de relire le texte. نقراوهم الساعة parce que احنا déjà on a lu le texte تاعنا déjà عندنا une idée باش à chaque fois نقراو une question على بالنا à peu près وين كاينه la réponse تاعها sans répondre نقراو برك. Donc pour la compréhension de l'écrit, la première partie on a le premier la première question, de quel type de texte s'agit-il? Donc, on a زوج آراء, bien sûr, على بالكم c'est quoi? عندنا numéro 2, relevé du premier paragraphe un synonyme du mot débat. Ok, le premier paragraphe, un synonyme, t'as le mot débat. D'après ce terme débat, combien y a-t-il de points de vue dans ce texte? On a des points de vue différents. ناس طبقت l'immunité collective وناس طبقت le confinement. Donc combien de points de vue عندنا? Comment sont ces opinions l'une par rapport à l'autre? كيما درت لكم في la vidéo تاع le texte argumentatif انواع النص المقترحة les types de textes proposés au baccalauréat. عندنا رجعوا ليها تشوفوها pour ne pas s'étaler باش ما تكونش la vidéo تاعنا طويلة. Question numéro 5, relevé du texte ses opinions. Question numéro 6, répondez par vrai ou faux. L'immunité collective est un principe selon lequel plus les personnes sont infectées par une maladie, moins elles développent des anticorps contre ce virus. Le jeu de mots, faites attention, لازم تقراو مليح le texte. هنا نشوفو à peu près باش كي نرجعو نقراو le texte نروحو directement لهاد la phrase نشوفو est-ce que c'est vrai ou faux. La Suède a adopté le principe de l'immunité collective. La Suède طبقت l'immunité collective ou non. Le Covid-19 peut subir des mutations. Quatrième question. Le confinement était la solution idéale pour limiter la propagation de la maladie dans la plupart des pays du monde. Là, on répond par vrai ou faux. On a la question numéro 7. À qui ou à quoi renvoient les pronoms soulignés? Je vais répondre, mais c'est un cours à part.
راح ندير لكم les substituts lexicaux et grammaticaux inchallah pour pouvoir répondre à quoi renvoient les pronoms soulignés. Celle-ci va se tarir une fois que 60% de la population sera immunisée. La deuxième, quel lait circule à bas bruit? هنا نعطيكم l'astuce qui يكون عندكم هاد les mots automatiquement le mot à qui renvoie راح يكون قبل هذه الكلمة. On va pas chercher après. لازم نروحوا نحوسوا على الكلمات اللي قبل الكلمة اللي en gras واللي souligné واللي مسطر تحتها نروحوا قبل. Bon, عندنا la question numéro 8. كيفاش تبدا certains pays ont fait le choix de ne pas confiner les populations. Réécrivez cette phrase en commençant ainsi. Le choix de ne pas confiner les populations des points. Là, c'est la voix active et la voix passive. Un numéro 9. Par quel terme est introduit le 5e paragraphe? On va chercher le 5e paragraphe. On choufou par quel terme est introduit, quelle est sa valeur. Remplacer cet articulateur par un articulateur équivalent. Donc on a le texte là, on choufou c'est quoi le mot, le terme, on choufou par quoi on doit le remplacer. La question numéro 10, hadijibouha gratuitement. Donnez un titre au texte. La 11e question, هذه اللي قلت لكم نخلي لكم تجاوبوها نتوما في les commentaires et je vais répondre, je vais épingler la réponse باش من بعد تشوفوها. mais حابه نشوف à peu près les réponses تاعكم تاع la question de synthèse. D'après l'auteur, des mesures sévères de confinement ont été prises par des pays qui ont adopté au début la stratégie de l'immunité collective. يعني احنا عندنا des pays comme le Royaume-Uni, la Suède طبقوا مناعة القطيع. mais après لقاو بلي c'est pas possible, ça marche pas, donc راحوا داروا des mesures sévères de confinement. عاودوا طبقوا الحجر الصحي après ما كانوا يستعرفوا بالimmunité collective. donc qu'en pensez-vous? Développez votre opinion en 2 ou 3 phrases. On passe à la deuxième partie qui est l'expression écrite. On a le sujet 1, rédiger en une centaine de mots le compte rendu objectif. On va faire le compte rendu objectif et critique de le texte. Pour ceux qui ont demandé le compte rendu critique, qu'on a donc une idée de ce texte qui sera publié dans le journal de votre lycée. On a le sujet numéro 2, dans le cadre de la prévention. La prévention est الوقاية ولا الحماية. La prévention contre le Covid-19. الوقاية من خطر le Covid-19. Rédiger un texte argumentatif d'une douzaine de lignes. اكتبوا un texte argumentatif تاع 12 من الأسطر dans lequel vous présentez les mesures de protection contre ce virus. في هذا التكست نكتبوا les mesures طرق الوقاية من هذا الفيروس en argumentant, on dit pourquoi on va faire ça ensemble. Une autre vidéo parce que راح تكون هاد la vidéo طويلة بزاف وباش نهبطها راح تكون vraiment très difficile. Donc on va répondre. Donc avant de répondre à les questions, on doit relire le texte. نتوما هكا عاودوا قراوه parce que دوك لو كان نعاود نقرا le texte je vais perdre beaucoup de temps. نبداو on répond directement à les questions. La première, de quel type s'agit-il ou là de quel type le texte s'agit-il? Bien sûr, donc c'est un texte argumentatif. La réponse راح تكون il s'agit d'un texte argumentatif. Point. La deuxième question, relever du premier paragraphe un synonyme du mot débat. Le synonyme du mot débat, c'est polémique. Débat égale polémique. Troisième question, d'après ce terme débat, combien y a-t-il de points de vue dans ce texte? على غرار هاد الكلمة هذه débat, combien y a-t-il de points de vue dans ce texte?
عندنا هنا اللي قلت لكم il faut revenir la vidéo تاع le texte argumentatif, les types de textes proposés. هنا في le cas تاع le texte تاعنا il y a deux points de vue dans ce texte. Le premier pour l'immunité collective et le deuxième pour le confinement. الأول مع فكرة تطبيق الحجر الصحي والثاني مع فكرة تطبيق مناعة القطيع. Donc, il y a deux points de vue dans ce texte. Quatrième question et quatrième réponse. Comment sont ces opinions l'une par rapport à l'autre? Ces deux opinions sont opposées. Opposées, يعني contraire. يعني الواحدة ضد الأخرى. Opposé يعني متناقضة. Cinquième réponse. Cinquième question, relever du texte ses opinions. Les deux opinions sont thèse 1, ne pas confiner, le texte, ne pas confiner la population provoquerait une immunité collective protectrice à long terme. Yani, si on n'applique pas le confinement, il y aura une immunité collective protectrice à long terme, où là tout simplement on peut écrire l'immunité collective protectrice à long terme. Donc la deuxième, le confinement est un principe, le confinement est un principe qui limite la propagation de la pandémie du coronavirus, qui est le dernier paragraphe. La première, le premier paragraphe, la deuxième, le dernier paragraphe. Donc deux idées opposées. La première pour l'immunité collective contre le confinement, la deuxième pour le confinement et contre l'immunité collective pour limiter la propagation de la pandémie, تقليل من انتشار, la propagation et l'intishar de la pandémie du coronavirus. On passe à la sixième réponse. Répondez par vrai ou faux. L'immunité collective, le texte, l'immunité collective est un principe selon lequel plus les personnes sont infectées par une maladie, moins elles développent des anticorps contre ce virus. Mais dans le texte Tana, c'est écrit... Donc, le texte Tana, l'immunité collective est un principe selon lequel plus les personnes sont infectées par une maladie, plus elles développent des anticorps. La question est moins. Plus n'égale pas moins. Donc, la réponse est faux. La réponse est fausse. Donc, c'est faux. On passe à la deuxième. La Suède a adopté le principe de l'immunité collective. نعم, la Suède من البلدان اللي طبقت مبدأ l'immunité collective أو المناعة الجماعية. Donc, c'est vrai. Le Covid-19 peut subir des mutations. واش قلنا عليه بلي نعم le Covid-19 يقدر يصراو فيه طفرات, peut subir des mutations. Donc, vrai. Le confinement était la solution idéale pour limiter la propagation de la maladie dans la plupart des pays du monde. Avec le dernier paragraphe, oui, le confinement était la solution idéale. هي الحل المثالي لخلات التقليل من انتشار la maladie dans la plupart des pays du monde, واللي كانوا des pays كانوا contre, mais après رجعوا تبناو هذا المبدأ هذا. La question numéro 7, à qui ou à quoi renvoient les pronoms soulignés? Celle-ci va se tarir une fois que 60% de la population sera immunisée. Celle-ci ترجع على l'épidémie. راهي من قبل نعاودو نقراو le texte. Donc كيما قلت لكم ترجعوا toujours la phrase qui est juste avant. Jamais ما تروحوا après, نرجعوا juste avant نعاودو نقراو la phrase. Et moins l'épidémie se propage dans la population. Donc celle-ci يعني يحكي على l'épidémie va se tarir, يعني راح
راح تختفي une fois que 60% de la population sera immunisée. Donc celle-ci ترجع على l'épidémie اللي هي الوباء. دركا le mot elle. Donc نرجعو كيما قلت لكم la phrase qui est juste avant. Ce virus peut-il muter? Rien ne dit qu'une immunité collective ne soit suffisante si la pandémie continue dans d'autres pays. Qu'elle les circule à bas bruit. يعني la pandémie هذه continue dans d'autres pays, qu'elle les circule. هذه اللي مازالت elle circule. هذه la pandémie elle circule à bas bruit بصوت منخفض et reviennent dans quelques mois وترجع في عدة أسابيع مقبلة et tout. Donc يحكي على la pandémie. Elle renvoie à la pandémie. La 8e question. Certains pays ont fait le choix de ne pas confiner les populations. Réécrivez cette phrase en la commençant ainsi. Le choix de ne pas confiner les populations a été fait par certains pays. Donc, toujours on détermine le verbe, le complément et le sujet. Là, on a commencé par le complément, le choix de ne pas confiner les populations. Le choix, le verbe d'ana. Donc, le verbe, c'est le passé composé. Donc, la réponse, le choix de ne pas confiner les populations a été fait par certains pays. La 9e question, par quel terme est introduit le 5e paragraphe? Quelle est sa valeur? Et on va le remplacer. Le 5e paragraphe est introduit par le terme cependant. Cependant exprime l'opposition. Donc c'est un cours que je vais faire, que je vais aborder à part. C'est un articulateur équivalent à mais, en revanche, pourtant, toutefois, par contre. Les articulateurs KEM, ils expriment l'opposition. Donc, on peut remplacer cependant par mais ou bien par en revanche, pourtant, toutefois ou par contre. 10e question. Donnez un titre au texte. N'importe quelle réponse est acceptée. مهم تكون تصب في الموضوع. On a le titre pour ou contre l'immunité collective. La polémique concernant l'immunité collective. هذو كامل parce que le texte en principe يحكي على l'immunité collective ou tout simplement on peut répondre par l'immunité collective comme titre au texte. La 11e question. D'après l'auteur, des mesures sévères de confinement ont été prises par des pays qui ont adopté au début la stratégie de l'immunité collective. Qu'en pensez-vous? Développez votre opinion en 2 ou 3 phrases. نعاونكم باش نشوف les réponses تاعكم. D'après l'auteur, الكاتب تاعنا قالك des mesures sévères de confinement ont été prises par des pays qui ont adopté au début la stratégie de l'immunité collective. Donc, احنا عندنا des pays au début كانوا pour l'immunité collective كيما la Suède, le Royaume-Uni. Donc, des mesures sévères de confinement. Les pays ils ont pratiqué des mesures sévères de confinement. Par des pays qui ont adopté au début la stratégie. Donc, les pays تخلاو على الرأي تاعهم اللي هي l'immunité collective. وراحوا vers le confinement. هنا qu'en pensez-vous? هنا واش رايك في le confinement? Est-ce que c'est vrai le confinement c'est la solution idéale? Pourquoi? On peut répondre fait 2 lignes qui معلمتكم selon moi, d'après moi, je pense, ونكملوا etc. جاوبوا لي et on va corriger ensemble. Je vais épingler la réponse. Ou li عجبتني la réponse تاع ونزيدلو un point. On se retrouve dans une autre vidéo اللي نحكيو فيها على l'expression écrite proposée. ندير لكم un résumé على le compte rendu critique et on répond
Et on va faire ensemble le compte rendu objectif et critique de ce texte. C'est un texte vraiment scientifique, mais هنا تتعلموا بزاف les mots. En cas où un texte pareil proposé إن شاء الله في البكالوريا راح تكونوا عندكم une idée. نتمنى لكم التوفيق من كل قلبي ونتلاقاو إن شاء الله في une autre vidéo. سلام.